Jakhong achiklo niphai isi arni India government ahin pen Senior Advocate Tushar Mehta aphan puthot kethom apharman Solicitor General of India anghoi kepekponthu. Laso along bangthrok Additional Solicitor General mate ASG atum aphan sitame Supreme Court of India along pekponlo. Labangso alamthe kepaklangpon lake Vosik niphai thomkep arni an voreng anghoi kikhipon apor nangkejut kedokok ajok Appointment Committee of Cabinet ACC ahin pen cheparaipon padothulo. Bangso kacheparaipon ahutsi chedon sar pen Senior Advocate Tushar Mehta aphan non puthot 2023 lapen 2026 aningkan apharman an Solicitor General of India anghoi kepachariponji aphan kepekponthu. Pinpur ponme, Senior Advocate Tushar Mehta lake ningkan 2018 aningkan pensi Solicitor General anghoi along khiponlo. Non puthot kevangjilang aningkan mate ningkan kethom apharman aphan amen jongponthulilo. Lapusonsi Solicitor General along Additional Solicitor General bangthrok atum aphan sitame puthot ningkan kethom apharman anghoi pekponthulo. Laso along amen keklangpon lake Vikramjit Banerjee, KM Nataraj, Balbir Singh, Surya Prakash V Raju, N Venkata Raman lapen Aishwarya Bhati henlo. ACC ahin pen Additional Solicitor General Chetan Sharma aphan Delhi High Court, Additional Solicitor General Satya Pal aphan Punjab lapen Haryana High Court, Additional Solicitor General Devang Girish Vyas aphan Gujarat High Court lapen Additional Solicitor General Krishna Nandan Singh aphan Patna High Court along puthot anghoi pachiniponthulo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.